ka Deuteronomy 31. Deuteronomy 31 sibe sesifunda from verse 1 sawuphela pha ku-8. But our reference scripture of the day, it is verse 6. Makabonga uThixo. Ngathanda ke ngophinde ndibe ndikukhumbuza ukuthi the message of the season of the house, it is Jesus or nothing. Zamane ndikhumbuza lento as I'm preaching bethe ngithe xa nthina ndathi nawumane ninyamezela nawumane ngisithi it is Jesus or nothing. Makabonga uThixo. Hallelujah. Ngizocela ke mama undifundele egameni lenkosi Yesu. So funda incwadi yeDeuteronomy chapter 31 verse 1. Inhloko ndaba ithi iziyalo zokugqibela zikaMoses ebantwini nakuYoshua. Waya uMoses wawathetha lamazwi kumaIsrayeli onke. Wathi kuwo, ndiminyaka 120 namhla ndizelwe. Andisenako ukuphuma nokungena. NoYehova uthe kum, akusayi kuyiwela ile Yordani. Verse 3. UYehova uThixo wakho owela phambi kwakho, wazitshabalalisa ezo nhlanga phambi kwakho, uzithimbe. UYoshua owela phambi kwakho njengoko wathethayo uYehova. Verse 4. Uyakwenza uYehova kuzo njengoko uYehova wenzayo kuSihoni nakuOgi okumkani bamaOmori nakwilizwe labo awabatshabalalisayo. Verse 5. Azinikele kuni uYehova nenze kuzo ngokomthetho wonke endiniwiseleyo. Verse 6. Yomelela nikhaliphe, musani ukoyika, musani ukungcangcazela ebusweni bazo, ngokuba uYehova uThixo wakho ohamba nawe akayikukuyekela, akayikukushiya. Verse 7. uMoses wambiza ke uYoshua wathi kuye emehlweni amaIsrayeli onke, yomelela ukhaliphe, kuba wena uyakungena nababantu kwelozwe wafungayo koyise uYehova ukuba wobanika, wena uyakubadlisa ilifa. Verse 8. uYehova ohamba phambi kwakho, yena uyakuba nawe, akayikukuyekela, akayikukushiya, uze ungoyiki ungaqhephuki imbilini. Amen. Hallelujah. Sithe Jesus or nothing. Makabonga uThixo. Ngizofuna nje apha kule version yami sesivile pha mama. It is Moses who's telling the Israelites ukuthi uThixo uthethile kubo. Verse 6 Apostle Khoyo uthi, be strong and courageous. Do not be afraid and do not panic before them. For the Lord your God will personally go ahead of you. He will neither fail you nor abandon you. Makabonga uThixo. Apho sifunde khona ke, I think salazi sonke ibali lama Israelites. Zawuthi gaba thinga khona ngalazi yapha endlini. We know ukuthi it was Moses who saw the burning bush. Ekuboneni kwakhe ihlathi elivuthayo. Watsalwa into ukuthi ubona livutha but alide licime. Thekusondeleni kwakhe kwathi qhaphu izwi lathi Moses, khulula imbadada lomhlaba obokuwo ungcwele. Akabonga uThixo. These lapho uMoses ejonge lonto wathi Thixo thetha noMoses le assignment for wena Moses. Ndikuvile ukukhala kwabantwana bami. Ndifuna wena ke Moses undiyele kuFaro, who was the king of Egypt at the time. Fika wena uthi kuFaro ndithi makakhulula abantu bami. Bazokundinqula. Moses xa thetha lo Thixo, Thixo ndiyaqonda uFaro was a dangerous king. Anokukoyika uMoses but Thixo ndayithina lento kuFaro. Yoba ndiyomxela ngokukhulula abantu. Makabonga uThixo khona sendifikile kuFaro kunaba bantu ngizafike ndithini kwakwaba bantu ukuthi uyabakhulula.
makabonga uThixo. Thixo wathi kuMoses, ayikho enye into ozoyithetha eninzi. Uzuthi wena kuFaro, ndinguye ondinguye, undinguye undithumile. I am who I am, and I am has sent me. Makabonga uThixo. Now, to cut the story short, uMoses uyile, babeke bayakhululeka abantu, bayahamba abantu bakaThixo, bayozunqulela uThixo wabo phansi kwe-challenges ezininzi abaye badibana nazo. uFaro engavumi ngabo, kodwa at the end of the day wabe ude uyanikezela. Yes. Phansi kwalamaxesha sinawo ndizonika umfundisi mhlawumbe phansi makabonga uThixo. Amen. Now apha sifuna khona Deuteronomy 31. Now we know the journey of the Israelites. Yes, Lord. Bekhutshwa apha kwelizwe lokuthibeka, which is Egypt. Besiwa kwizwe lesithembiso, which is Canaan. Yeah. Izwe ekuthiwa flour, milk and honey. Libetha ubusi makabonga uThixo namasi. The promise was given to them ukuthi there is a land that you are going to makabonga uThixo. Now but uthengamba ngihambeni kwabo sebephumile. So the journey that was supposed to have taken 11 days, it took them 40 years. The journey that was very short in the sight of the Lord, because of being men, the journey changed from 11 days journey to a 40-year journey. This was the cause of their disobedience. And the journey was prolonged. Now, Apostle Corner, Sifunda will last chapters. They are in their final destination to be in the promised land. Sabe final destination, sabe 40 years. Not sabe but sabe cartoon. Maybe they were in there, maybe 39 and something. I don't know, the Bible scholars will know. But Canaan was a matter of Weinberg and Halby, which simply means it was near. Now it is Moses. Moses but now it is coming to an end. Let's talk about Jesus or nothing. Amen. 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 Into yasizini lapha ekhaya kanikwaze bathandekayo ithini? Ithi Jesus or nothing. Now it is Moses. Uthi Moses before he even tells Joshua, uthi ndivile, uthi nevertheless into ingam I'm 120 years. I won't be able to lead you anymore. Now this leader is actually separating these people from him. Ubafixa kwimbangi nomgqibelisi uKristu Yesu. Moses ususa abantu kuye. Uba introduce kuYesu uthi apha kuni ifuna kungekho umuntu. Yaziyo into ye-ancient of days. Omdala weintsuku, because you were babies, you were murmuring. But now the time has came that now I will no longer lead you. Yaphele yami journey up. Yaphele yami ntonani. Kodwa khona lowo ungabonwayo. Khona lowo ungabonwayo. Elithi zule Nkosi yena kalali akozeli. Divayena, that is chapter 6. Uthi be strong. Uthi divayena, as be strong and courageous. Akabonga uThixo. Uthi divayena, even though I'm not going to lead you anymore. Divayena thatha ngani, as be strong and courageous. Uthi do not be afraid. Do not be afraid. Do not panic. Ningatatazeli. Tell the party before for the Lord your God will personally go ahead. He will personally, this time around, the Lord your God. But the Lord your God will personally go ahead of you. Amen. He will not fail you,
makabonga uThixo. Ndabona uba bathi nqabo ba amaSisrayeli into engathi yathanda ulibala. Lokhu uthetha ngantoni uMoses? Esengathi uMoses wathi come and ndikhumbuze. The one that I'm speaking about. Maybe you never took notes in the wilderness. Maybe zange nithathe ixesha lokumqonda. But let me introduce him to you before ndiseparate mna naye. Ndithetha ngaye ndithi ngumdala weentsuku ngulowa sathi xa sikhutshwa eYiphuta. Sathi siphumile eYiphuta wathi uThixo let us camp near the sea. Wasewathi uThixo sesikhuphile wahlala lapha apha ecankolwane. Wathi Moses hlala lapha naba bantu hlala lapha. Silapho silithe ekuhlaleni kwabo. I think ekuhlaleni kwabo near the sea. Zilapho silithi then God hardened the heart of Pharaoh. He hardened the heart of Pharaoh. Makabonga uThixo. Uthiwa he then knew what uThixo uMoses uzacinga uba you guys are still wandering around. Bendikhuphile mos. Kodwa niselapha. Kwenzekile ngokomlomo kaThixo. uFaro wavuka ukuthi noma ngisekhona izinqi zaba bantu. Baselapha aba bantu. Thina bafumana aba bantu. Kanti akayazanga which generation is this. Makabonga uThixo. Uthi uThixo wathi kuMoses jonga nathi nezakwenzeka kuMoses. He will pursue you. Ufuna lonto. Thixo he will pursue you. Uzanileka. Uzathi ke jonga ekulekeni kwakhe. Mna njenguThixo. I want to receive glory for myself through Pharaoh and his army. Uthi yabona namhlanje the Egyptians they will know that I am the Lord. As I was reading this, I was like, oh, uthanda uThixo ngathi the Israelites will know. Kwakuhlangula bona hlangula bona bahlangile Egyptians. But kunamaxesha empilweni zethu we go through trials and tribulations. Kwakuthixo ufuna usuku lwakhe usithaba lathi ukuthi yena unguThixo. Ngangazeli ungatatazeli andikhathanga uba sesifisiko bungene kuso kodwa kunamaka. Let us not glorify the devil about everything. Asingamnika usuku lento yonke ngoba sikhona izimo esingena kuzo kokuthixo athandile efuna uthatha usuku lwakhe. Makabonga uThixo. Babaqalisa when they were wandering, they ran after them. Oh, you know how we are. They started to tatazela. But Moses, don't lose that zelayo. Akukabi kwamgama mde siselapha naluchaba. Naluchaba. Abayazanga ukuthi it is the day of the days. The chaba is about to be paralyzed. Chaba is about to be destroyed. Makabonga uThixo. Kuthiwa beza njengesikhwelo. Watatazela uMoses wathi Thixo ndithini? Wathi ntoni isesandleni sakho? Phezu kolwandle. Kuthiwa wathi kwathi umfulatsho oqunayo wahlahlela umva. Wahlahlela umva. Bangena abantwana bakaSirayeli. Bathengena kwabo lapho ngutshaba. Lona ludala. Alazi ukuthi aba bakhokhelwa ngumdala wezinsuku. He existed before the enemy. It swallowed them alive. It swallowed them alive. Now, chapter 31, verse 6. To Moses, and if you don't answer long, in Latin, you don't answer long, but the journey of you and me is coming to an end. But to call now, Kumbulani, Sitati Nasihamba, Sister Refetim. Refetim, that is a hammer. What's a one commands? What's the stingo? Refetim. What's the need?
waphatha eRephidim irock kuthiwa athi gush forth amanzi. Wathi ndithetha ngalowo andithi do not be afraid. Do not be afraid. Be strong, be courageous. Do not panic, for he will go. Ndithetha ngalowo. Ndithetha ngalowo. Izonto sikhaye uzokhula ihlamba. Ndithetha ngalowo. Ndithetha ngalowo. Ndithetha ngalowo. Ndithetha ngalowo. Makabonge uThixo. Makabonge uJehova. Makabonge uSomandla. Usonini nanini. Makabonge. Na izwi lenkosi waqonda uMoses ingapha abafaka ukuhlaba abantu. Wathi ngiyakhumbula le ndaba yomcimbi wamanzi zange yehla kanye. Zange yehla kanye. Ithe along the journey yaphinda yaphinda kwindawo ekuthiwa kuseKadesh. Anqamkamanzi kwaphinda kwavela isiduku. Kodwa lowo ungabonwayo wazibonakalisa. Zilenkosi lithi uMoses wathetha naye uThixo. Wathi njengoMose, this time around ungalibethi uthethe nami. Andazi ke ngoku ubrother wam brother Moshe wayiphutha indaba. Instead of speaking to the rock, he beat the rock. He misrepresented God. Kunezinto uThixo azithetha kuthi athi go left, sithi thina right, athi uThixo there you go, you have misrepresented me. Ngoba kunomnyalezo apha ebendifuna udlulisa uwamnandi ngundlela asaziwa. Ndikhankapha ndifela phaa unyathelo apha ndisendithi ngqipha benzama ukwenza loo nto Mose. Ngoku ndithi thetha nalo sulibetha. Ndifuna abantu bayazi ukuthi ndikundlela asaziwa. Hallelujah. What nevertheless, brother Moshe, awufasa ingena. Uzama ucacisa lo mcimbi apha uba akazuba sayingena igana. Nevertheless, uthi uMoses, yandihlupha le nto yenu yongathi niyatatazela. Kame nje niphumbuze. Lo ndithetha ngaye ndithi uthi yena he will go ahead of you. Ngulona kaloku sasithi xa sihamba azirepresente as a pillar of cloud. As a pillar of cloud. Thina sasinganithi navigator, ngoba the navigator which is God was above us. Sasithatha ngolandela yena sithi sakulandela msindisi, sakulandela. Thetha ngalowo uthi lowo ulokwathi xa kuba mnyama athi present himself as a former of pillar. Uthoma Israel ayenkankatha their journey through night and day. Kwangakho nto ibabambayo, makabonge uThixo. Kwangakho nto ibavalelayo. Nangoku sikwi-final stages. Ndiyamthanda uMose ususa umntu kuye uthi fix your eyes this time around unto Jesus. Fix your eyes unto him, the perfecter of our faith. For he is the one who endured the cross. He is the one who disregarded the shame that came with the cross. His name is Jesus. Sitani na pekaya, sitting Jesus or nothing. Sinayi besifunzweyo apha ngaphandle koYesu. uYesu yena yedwa aphila. He is the living God. Makabonge uThixo. Now kuyenzeka uthi kunomlambo. This one obstacle, inye lo obstacle is the river Jordan. Snaking. Sifikile to our final destination. Kodwa sinayo ingxaki
emoteni ngaphaya ukuthi nawe maybe ufikile to your Canaan, but there is a river Jordan. When you worry not, do not panic. Do not panic, especially before we chat. Do not panic. Let us say, it is him who comes to kill, to steal, to destroy. But our God has came to give us life. Life in abundance. Every negative report, every lie that makes us to fear, come against it with the word of God. Every gossip that is come from Lucifer, come against it in the name, by the word of God. Hallelujah. Diahlala phansi bo. Diahlala. Egameni lika Yesu. Diahlala phansi. Makabonga uThixo. Makabonga uJehova. Makabonga uSimakade. Sithini na? Sithi Jesus or nothing. Yake lento yaphambanisa uElijah. Nenza waligeza entabeni yaseKhameli. Athi ngoba nini lina libhaqa ngoba nini ifuphayi kuThixo wenu khonzani yena manje. Kodwa ifuThixo wasezulwini uThixo wenu khonzani yena. Hallelujah. Hallelujah. Wathi sethethe uElijah waqonda aba bantu ngoThomas abantu abafuna ukukholwa ngobo. Wathi no man masenze kanje uThixo oyo wathi waphendula ngomlilo kwasisibingelelo sizawusenza masenze kanje masivumelane iyabe nguThixo onqulwayo. Hallelujah. Ngoba wazi izinto uElijah uba noThixo athi call me on the days of trouble. I will answer you and you will worship me. Wathi uElijah kufikela xesha lelo xesha lokuzimbangalala yasezulwini. Wathi madoda masithathe nithubhule ezikenyisiweyo niqale ke nina ndawulandela nina nibiza uThixo wenu. Makabonga uThixo nibiza uThixo wenu. Kuthi abaqala bathatha ibhule bayisikelele esibingelelweni bambiza uThixo wabo. Bambiza uThixo wabo. Zwile Nkosi lithi bambiza from morning to noon. Wasawafika uElijah wathi kanti kwenzeka ntoni apha? Akakaphenduli ubrother uthi bambiza God zange bambande kulonga. Bantu banda uthi makabiza uThixo. Wathi bizana uThixo wenu who is God. Thixo mncane. It was a missed call of that season. Get my brother. The God who carried a glow of cotton. Basim farmer. Bambisa. Tabambisa. Babuyu Elijah. What are you going to say? What did you want? Come and introduce. Maybe raise your voices. Maybe raise your voices. Maybe I'm here and I'm not going to be sending. Ndakusabe. Uthi yabona lo ufuna uvuswa nambulele. Wazinto ayeke yena kuElijah uba our God does no sleep, no slumber. Watawabo ayeselele ukhona lowo ukumgcini kaSirayeli akalali akosini sitheni sithi Jesus or nothing. Jesus or nothing. What you call the Lord? Jesus ambish. Kuchatasela madoda. Alungisa into zabo. Kwayale. Kwabukhusa. Basisika. Donono. uThixo ongana address. Wathi mani ke bafana can be uAlpha uOmega, the God that has no origin, the self-existing God anzenzwanga ngabantu.
ngiyanqokola ngoba mina ngiku-Elijah ndoyame ekhaya. Kawathi Elijah, God of Abraham, God of Isaac, God of Israel, sibonakalisha ngomlilo nakulenta uthe wathi uThixo andibizwa ngingasabeli ngoba ndinguye wagaleleka in a form of fire and he consumed. Mighty Jesus. Hallelujah. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Sitheni manje. Sitheni manje. Sitheni manje. Sithi Jesus or nothing. Nasekuseni we are fixing our eyes unto you. Makabonkhona amandla. Makabo ngephani mqondi manje uthetha ngayo. Wabona nguSimon Peter elobu kusuku bonke. Wathi uyeziwa kanjalo. Bakanjalo. But first just put on me your pouch. Ngithi ngizwe umyalezo. Umyalezo wamandla. Umyalezo okhululayo. After lo myalezo ndizawuvela uba ndikuba. Uthiwa after uqedisile umyalezo. What is Simon? Launch into the deep. Yaphinde. Wathi uSimon, "Hayi master. Sibulalekile ngalokho. Ubusuku bonke." Kodwa ngenxa yamandla asezini lakho. Ngoba wena you watch over your word to perform it. What let us do it again at your word. Hallelujah. He launched. What a minute. Yabuya iphuphuma. Ikhangeka. Sitheni bandla. It is Simon Peter. Owasile. It is Jesus. Not silver and gold, but it is Jesus. No silver and gold, but Jesus. Sinenkosi lithi bathe xa beye etempileni kanti kunomlelwe oyaya bekwesangweni. Lokubiza isango. It is a beautiful gate, but as beautiful as it was, it had laid and a paralyzed man. Who is the first one among the dead? Ubaba khona baphethe igama lalawo wadela ukufa. Zwilakhe lithi ngosuku lesithathu wase wathi qhi. Wathi sangikhona. Ndikuthixo wenu. Ndikhona ukuzondihlangula. uSimon Peter xa bethi qhi. Waqala wenza into yesiqhelo. He was a beggar. Bathi uSimon Peter, silver and gold asinayo thina. Sizakunika asinayo. Andibalomfa noba wayiqonda kuba kufika ilifa. Lifike ilifa. Kuthiwa immediately when they call upon the name that is said to be above every other name, the knees of sickness, they chose to bow. They bow. Utawakala, his ankles, his knees, they were strengthened instantly. Wakalumfa, wakenetendeni, wakalisana, watibonani, ukwaza kumati kawelu, ukwaza. Jesus. My brothers and sisters, as I'm about to sit down, be strong in the Lord and His mighty power. Be strong. Do not be afraid. Do not be discouraged.
May the Lord fill us up with the spirit of courage. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. It will be strong. Bantakwethu, be strong in the Lord and in His mighty power. This was the laphansi. Ndithi masikhona bantakwethu. Put on the full armor of God. Masinxibe sithanda singathanda. Ngoba unamandla abusilwe. Put on. Do not disregard the word of God. Okay? And therefore, once you put on that full armor, you will be able to withstand or stand firm against the devil strategies. The devil is a strategic individual. Funabantu abanxibe the full armor. Siyabona the devil. He is running like a lion, looking for someone to devour. Uthi uSathana uqhubeka ngonyana ufuna bani angaqwa. Therefore, we must put on the full armor of God. Hayi, ngoba kaloku thina we are not fighting underline against flesh and blood enemies. Mayiphume loo nto yakho, mayiphume. Yobune enemy ngumeza. We are not. The enemies that are flesh and blood. God was seeing the enemies as enemy. Which we are fighting. God see what that's for. Against evil rulers, against authorities in the unseen world. Because it is where Elikabona Kalio alifuna bantu bahamba ngenkani kodwa alifuna bantu abanqibifula. Hallelujah. Mighty Jesus. Now we are fighting against mighty powers in the evil world. There are mighty powers in the evil world. God bless us. Look at them. To not snap dunamis. The dunamis power of God. Once is that about the Father, yes, it's God. Who was about the dunamis power. Fight for us. Hallelujah. Dunamis power of God. Jesus, fight for us. Fight for us. Tina sindaba kaloku sindwa ne-evil spirits. Places. Ndiyahlala nyani ngokuba. Ndiyafuna ukuthetha xa ndizawuhlala ndithi masifunde to the Israelites. Into yamithi they were in Canaan. Sorry, they were in Egypt. But there was a promised land that was ahead of them. Some of them, because of the rebellion, disobedience, that no fun. Kophakamlothe Thixo nathi sisekana. Kanene kanti sisekana. Kune promised land which is heaven. There is a promised land which is heaven. We cannot afford not to miss it because of disrespect, because of disobedience. Makabongwe.